Hpaw miˇ ma, ve meuˇ kaꞈ neˇ, oˇ teˇ g'aˇ taˇ la law. Hk'a dehꞈ te, hk'a dehꞈ te chi teˇ g'aˇ maˇ te la ve le. ใครไปใกล้ มาถามว่า ไอ้ที่มันเป็นส่องไฟฉายตรงนั้นน่ะ มันคือ มันอยู่ไหนอ่ะ โอ้ เสียบปลั๊กไง ไป ถ้าเรากลัวอยู่ก็ ไม่ ส่องไฟอ่ะ เบสจะอาบน้ำ อ๋อ เออ เออ Teˇ hkawꞈ e hpaw laˇ ve yaꞈ hk'e k'o, teˇ pawˆ leh aˉ po k'o k'o yoˬ le. Awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ, paiˍ la yaˇ paˍ paiˍ la, paiˍ la k'oˆ ma. Tcuhˉ k'o taˆ leh k'o e chehˇ ve mehˍ le, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ kanˉ te hkeuꞈ jaˇ mehˍ, kanˉ te caˍ jaˇ. Tcuhˉ k'o taˆ ve nyi shehˍ aˉ po kaꞈ nehˆ po le. Teˇ pawˆ lehˬ k'o e chehˇ ve mehˍ, aˉ po k'o k'oꞈ e ve mehˍ le, aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ e aˉ po k'o, aˉ po k'o k'oꞈ e ve le. Suhˍ laˇ laˇ paˍ, suhˍ jaˇ ceˇ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw g'a ceˇ yawˇ, suhˍ jaˇ e ve, hk'e kaꞈ mehˆ hpfuhˇ k'aˉ lehˬ cawˬ heˆ. Awˬ yaˇ paˍ kaꞈ hkeuꞈ k'oꞈ e yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ, paiˍ la k'oˆ ma, k'oˆ paiˍ la, paiˍ la, k'oꞈ e chehˇ ve le, k'oꞈ e chehˇ ve, aˉ po k'o, aˉ po k'o k'oꞈ e ve le. Awˬ hpawˇ miˇ ma kanˉ te mehˆ meuˇ naˆ e mehˍ. G'a caˇ maˇ g'a caˇ chi teˇ pawˆ suhˍ ve yoˬ. Kanˉ te mehˆ meuˇ naˆ e mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ e ve, teˇ pawˆ lehˬ aˉ po k'o k'oꞈ e yoˬ le. Aˉ po k'o k'oꞈ e chehˇ ve, aˉ po k'o. A lo, mvuhˇ hpeuꞈ gaˇ leh leh gawˬ e, ngaˬ ehˉ faꞈ ehˉ hkawˇ sha e, paˍ pehˉ nehˆ hkawˇ sha e le. Ngaˬ ehˉ faꞈ ehˉ hkawˇ, paˍ pehˉ nehˆ hkawˇ sha e k'ai mehˍ. Aˉ po k'o hk'aw maˇ gaˬ heˆ. Hkeu ngaˬ yaˇ paˍ hkeu. Yaˇ paˍ kaꞈ awˬ pa e maˇ k'awꞈ la leh ca k'awꞈ k'ehˉ nyi la law. Teˇ pawˆ lehˬ aˉ po k'o hk'aw k'oꞈ e shaˍ. Aˬ miˍ kaꞈ baˆ lehˬ te awˬ lawn aˉ po k'o. Teˇ pawˆ lehˬ aˉ po k'o, yaˇ paˍ nawˬ hpawˇ hpawˇ hkeu hkeu hkeu. Mehˆ meuˇ naˆ awˬ mehˍ aˉ po k'o hk'aw k'oꞈ e teˇ pawˆ lehˬ. Aˬ miˍ kaꞈ baˆ te a ve mehˍ, aˉ po k'o kaꞈ miˬ gaˬ ve mehˍ. Oˇ, zuhꞈ kuiˬ maˇ g'a hk'awˇ heˍ law. Zuhꞈ kuiˬ maˇ g'a hk'awˇ heˍ law, hpaˇ lo kaꞈ k'ai hpuiˇ a ve cheˬ aˉ po k'o. Ngaˬ kaꞈ te hpaˇ lo hkuiˇ. Nawˬ hpuiˇ a ve laˇ. Oˇ, ngaˬ yaˇ paˍ hpuiˇ a ceˇ. Aˉ po k'o gaˬ mehˍ le, chaw zuhꞈ tuˬ ve yaꞈ puiˉ le. Zuhꞈ kuiˬ maˇ g'a hk'awˇ heˍ le, zuhꞈ kuiˬ maˇ g'a hk'awˇ heˍ. Eˬ le, teˇ hkui zuhꞈ htaˇ hpaˍ kaꞈ hk'ai g'a keu zuhꞈ ve, iˍ miˉ ehˉ pehꞈ jaˇ leh chaw ngaˬ hui yaꞈ puiˉ chaw zuhꞈ ve yoˬ.